Iintsapho ezabhujelwayo ngexesha kubhidlika yesakhiwo eNigeria ngoku ziyazi ukuba imizimba yamalungu azo iya kubuyiswa ngomgqibelo. Kodwa urhulumente akakwazi ukuqinisekisa ukuba ziya kube zibuya zonke izidumbu zeli ngalempelaveki. 54 confirmed positively identified bodies will be repatriated, but they're still working on the remainder of our compatriots. So we'll know for certain on Saturday. The authorities, medical authorities of the state of Lagos are working around the clock together with the laboratory in Stellenbosch to ensure that we use all internationally recognized methods of identification. URadebe uthi uyazi ukuba le nkqubo yokubuyiswa kwale mizimba ibe lixesha elibuhlungu kwiintsapho ezizilileyo. I feel for them. That is why the Department of Social Development is going to all of the family members of the deceased in order to explain this process, because it is actually not in our hands. It is in the hands of the Nigerian authorities. Inqwelomoya ethwele le mizimba kulindeleke igaleleke kwisikhululo senqwelomoya somkhosi iVaterkloof ngomgqibelo, ze kubanjwe indibano yeenkonzo neentsapho ezichaphazelekileyo ngentseni yangecawa. There will be a religious ceremony where the president will be receiving the bodies so that they can be handed over to the families. Sele kuzinyanga zimbini sawayo esakhiwo, kwaye iintsapho ezininzi zithi noko ibe lixesha elide belindile ukubeka ababo kwikhaya lokugqibela. Ndinguzikhona Tshona eRhawutini.